Saudara-saudara terkasih dalam Kristus, di tengah pandemi saat ini, banyak di antara kita yang tidak bisa beribadah di gedung gereja atau berkumpul bersama saudara untuk merayakan Natal. Saya mengajak saudara menjadikannya sebagai momentum untuk melantangkan cinta kasih dengan peduli dan berbagi kepada mereka yang kurang beruntung. Untukmu yang menderita karena serangan corona, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang bekerja membanting tulang, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang bingung besok harus makan apa, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang harus berdiam di rumah karena termakan usia, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang letih, lesu, dan menderita sakit, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang dengan berbagai cara harus tetap mencari rupiah, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang sedang berjuang di rumah-rumah sakit, yang kadang melewati ketidaknyamanan demi merawat saudara-saudaramu, Immanuel, Allah besertamu. Dalam masa sulit akibat pandemi ini, yakinlah Allah setia menyertai saudara, Immanuel. Itulah yang hendak menyemangati saudara memasuki tahun 2021 yang sedang kita jelang. Atas nama Majelis Pekerja Harian Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia bersama seluruh staf, kami mengucapkan selamat merayakan Natal 2020 dan selamat Tahun Baru 2021. Yeay!
Saudara-saudara terkasih dalam Kristus, di tengah pandemi saat ini, banyak di antara kita yang tidak bisa beribadah di gedung gereja atau berkumpul bersama saudara untuk merayakan Natal. Saya mengajak saudara menjadikannya sebagai momentum untuk melantangkan cinta kasih dengan peduli dan berbagi kepada mereka yang kurang beruntung. Untukmu yang menderita karena serangan corona, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang bekerja membanting tulang, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang bingung besok harus makan apa, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang harus berdiam di rumah karena termakan usia, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang letih, lesu, dan menderita sakit, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang dengan berbagai cara harus tetap mencari rupiah, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang sedang berjuang di rumah-rumah sakit, yang kadang melewati ketidaknyamanan demi merawat saudara-saudaramu, Immanuel, Allah besertamu. Dalam masa sulit akibat pandemi ini, yakinlah Allah setia menyertai saudara, Immanuel. Itulah yang hendak menyemangati saudara memasuki tahun 2021 yang sedang kita jelang. Atas nama Majelis Pekerja Harian Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia bersama seluruh staf, kami mengucapkan selamat merayakan Natal 2020 dan selamat Tahun Baru 2021. Yeay!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air, sebentar lagi kita akan meninggalkan tahun 2020. Kita semua mencatat tahun 2020 sebagai tahun ujian yang amat berat. Pandemi COVID-19 mengakibatkan krisis kesehatan dunia dan krisis perekonomian dunia yang melanda 215 negara. Total kasus positif COVID dunia sudah mencapai 82 juta orang, dengan kematian 1,8 juta orang. Banyak orang yang kehilangan pekerjaan, banyak orang kehilangan nafkah, yang membuat tahun 2020 merupakan krisis terberat dalam sejarah dunia. Bangsa Indonesia, kita, juga tak luput dari cobaan yang tidak mudah ini, ujian yang amat berat ini. Tapi kita harus bersyukur, alhamdulillah, kita mampu menghadapinya dengan ketegaran. Kita tetap bisa tegak menjalankan roda kehidupan. Kita mampu beradaptasi dengan cara-cara baru agar wabah ini bisa kita batasi dan permasalahan perekonomian bisa kita selesaikan satu demi satu. Memasuki tahun 2021, saya yakin negara kita, Indonesia, mampu bangkit dan melakukan banyak inovasi. Pemulihan perekonomian setahap demi setahap telah membaik, mulai terasa di kuartal ketiga dan keempat tahun 2020 ini. Investasi baru mulai muncul yang akan menggerakkan ekonomi masyarakat dan industri masa depan, sehingga peluang kerja akan meningkat dan kesejahteraan masyarakat akan lebih baik. Tapi bukan berarti persoalan sudah selesai. Ada satu syarat terpenting yang harus kita kerjakan untuk mencapai pemulihan ini. Kita harus berhasil mengatasi pandemi COVID. Kita harus mampu menghentikan wabah ini dengan segera. Memang sesuatu yang tidak mudah. Oleh karena itu, pemerintah akan terus bekerja keras mengendalikan kasus COVID-19. Vaksinasi juga akan segera dilakukan di pertengahan Januari 2021 ini untuk mencapai herd immunity, kekebalan komunal, sehingga penyebaran COVID-19 bisa kita hentikan. Terakhir, saya minta semua warga negara masih terus harus disiplin dalam mengatasi penyebaran kasus COVID-19 ini. Semua orang harus disiplin. Taatilah protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan. Jangan lengah, jangan menganggap remeh. Dengan kesehatan masyarakat yang pulih, kepercayaan dunia meningkat, maka pemulihan ekonomi akan terjadi di tahun 2021. Bersama-sama, insya Allah kita mampu mengatasi ujian berat ini. Tahun 2021 akan menjadi catatan sejarah sebagai tahun pemulihan kehidupan kita semua. Selamat Tahun Baru 2021, semoga Tuhan Yang Maha Esa memberikan rahmat dan hidayah-Nya kepada kita semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi, Santi, Santi Om.
Saudara-saudara terkasih dalam Kristus, di tengah pandemi saat ini, banyak di antara kita yang tidak bisa beribadah di gedung gereja atau berkumpul bersama saudara untuk merayakan Natal. Saya mengajak saudara menjadikannya sebagai momentum untuk melantangkan cinta kasih dengan peduli dan berbagi kepada mereka yang kurang beruntung. Untukmu yang menderita karena serangan corona, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang bekerja membanting tulang, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang bingung besok harus makan apa, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang harus berdiam di rumah karena termakan usia, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang letih, lesu, dan menderita sakit, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang dengan berbagai cara harus tetap mencari rupiah, Immanuel, Allah besertamu. Untukmu yang sedang berjuang di rumah-rumah sakit, yang kadang melewati ketidaknyamanan demi merawat saudara-saudaramu, Immanuel, Allah besertamu. Dalam masa sulit akibat pandemi ini, yakinlah Allah setia menyertai saudara, Immanuel. Itulah yang hendak menyemangati saudara memasuki tahun 2021 yang sedang kita jelang. Atas nama Majelis Pekerja Harian Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia bersama seluruh staf, kami mengucapkan selamat merayakan Natal 2020 dan selamat Tahun Baru 2021. Yeay!
Selamat hari Minggu buat kita, Bapak Ibu, jemaat sekalian. Karena sebentar lagi pengalungan dan pemberian hand buket akan kita laksanakan, tepatnya berada di depan pintu gereja kita. Kami menginformasikan bahwa buku acara kita boleh download dari barcode yang sudah ada di bangku kita masing-masing, karena memang kita tidak menyediakan ada kertas acara, atau kita menyediakannya hanya beberapa saja.
Sekali lagi kami himbau kepada kita seluruhnya supaya kita tetap menjaga prokes kita, karena sewaktu-waktu tim gugus kecamatan dan juga kelurahan boleh saja memantau kita pada pertengahan ibadah atau juga sampai akhir ibadah. Dan kita juga sudah diharapkan supaya kita duduk di tempat kita masing-masing, di tempat yang telah disediakan. Khusus bagi jemaat kami HKBP Kernolong, kita mungkin boleh ngambil di atas, yaitu di balkon yang telah kita sediakan. Dan dengan ini kami ucapkan selamat datang buat seluruh jemaat dan undangan kami semua yang telah hadir pada minggu hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih saat kita menjalankan prokes atau protokol kesehatan dengan baik untuk menjaga yaitu penyebaran virus corona. Selamat datang buat Opui Evorus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar beserta Inang, dan rombongan Amang Pendeta Midian, Amang Preses Midian KH Sirait MTH, dan juga rombongan Amang Preses, Amang Pendeta Bernard Manik STH. Untuk itu, dalam acara pengalungan dan pemberian handbuket, kami undang jemaat untuk bangkit berdiri. Jemaat kami persilakan untuk duduk kembali. Hurian itu hatta, selamat hari Minggu madihita sudina manginang, horas madihita. Losongonima dihamu sudi, amanami nanami, laposo bulung, nama dohoti ibadah live streaming sedarion, pinasaha matuamu saluhuna, selamat hari Minggu ma diamang doina. Huria nahina holongan ni Tuhani, nomor pungudo hita sadarion di joro ni Tuhata,
laho marsoba huhut pasangapon debata, selamat hari minggu madihita saluna. Di hari sedarion, hobar tu aturan do peraturan ni huriata, pamasaota do paborhaton dohot mangujakon preses HKBP di distrik Walu DKI Jakarta Rayaon. Ang giat masaluhuk nai tau paherbang pakubasion di tonga-tongani huriana. Terpuji ma Tuhan, napabangkiton akan naposona, naradi marhobas di tonga-tongani huriana. Tapuji jala tapasangap madibata di bagasan habadionna. Lehonon di jahuba do sugut pergugu tu bangsona. Tupahan di jahuba do sugut bangsona mardame-dame. Atong pasangap ma di batata di bagasan habadionna. Lehon ma tu jahuba hamuliaon dohot hagugun. Pangiar maswaram laho mangedehon habadionnai marede mahita. Marhite-hite gorni debata ama. Dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni tod di perbadia natumo palangit dohot tanon. Amin. Songonodo ninna Tuhan Jahuba. Hehe maho marsinodang maho. Ay na Roma na manodangi ho. Jala hamuliaw ni Jahuba bicar di atasmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amana marasi roha. Hudok kami mauliate tuho sian nasa roha nami. Ala di juho hami sian hahulumu tuhati uron. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todim na bediai mahami. Asalam gadah porsion nami. Jala asalam bedia parangenami. Unang merlidang binahin ni Portibion. Asa sahat tami rabdoho takana porsea di guarmu Tuhan uluan nasora suda. Marhiti-hiti ang nakaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dari bodoh aja
ni debata di minggu perjulu dung Epifanias sadarion, imana tersurat di sada Petrus sada ayat 10. Di baheni hohosi hamuma rohamuna, torang marohamuna, sadok makirim mahamu, dia sini roha na terbuat tuhamu, di hapataran ni Yesus Kristus. Atong ramai dugugu mahita siang Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hubar tupati ini. Amin. Tatapoti madu sarta nagudang itu adupan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata mauliate marohanami diho naung papatarhon huasom na balgay tuhami huriam. Di dongani ho dohami ganuptiki mamulus ragam niya kanamasa di portibion. Di parmudu jala diramoti ho do huriam. Asa tarbahin merdalan ho bartulomo ni roham. Ipe ali Tuhan nami. Say lampasada mahuriam marhaposan jala marhapurusan holap tuho. Say ho madungan nami merdalan mamulus sudia kapertikian. Ale Tuhan debata, say homa namandungani hami. Ale Tuhan debata, hodo naung papatar ho tuhami balgani huasom di bagasan Yesus Kristus anak mi. Nang rodo ibana tu portibion laho mangukap nasa hahulumun.
asa tung di bagasak katiurok kami. Ale Jesus sordang ditod dinami na patiur sa sude, sai palua marohanami siat dosa sa sude, jalataiti maroha na pikiran nami tunatiuri toktong. Ale Tuhan di bata, patiur maroha ng pikiran namin. Ale Tuhan Jehovah, sayunang pabali hami sian julum malali dosa nami, se sama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangyon, dohot hagugun ditod di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun tigor jal daulat tami marpangalaho, bahin hasangapon di guarmu na badiai. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Mucat peya kaduluk jalahu mutalak karubian alayanggo para sinirohaku nasotu pamucat siakko jala padan di hadameokku nasotu pahumordit ninna jahuba siasiho hasangapom ma di dewata na digijang. Hatani di bata turpuk epistel di minggu parjulo dung Epipanias sadarion tersurat di Markus sada bidu sada ayat 4 rodi 10 sada di halongona do si Johannes madidihon jala majanitahon padidion hamubau ni roha laho pasi sahur dosa. Ianggo si Johannesi ibulu diunto do urosna jala huli kuling do hohosna kakasi hapor do hot situ niluba do si panganonna aek do hudidiho to hamu alai to di probadia do didihonon na to hamu. Di
Hina hehe ibana sianaihi pitor dida si Johannes mamukap langit. Jadi songgok matodii songon darapati tu ibana. Ima sahatna mertua ma akan atu mangiho kata ni dibata jalan no piopsa. Amin. Tidak ko maha porsiaw tay songon na tidak ko ni dongata saha porsiaw disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di dibata jahuba iduama pergugu na suatu dosa na tumo palangit dohotam. Au porsea di Yesus Kristus anak di dibata jahuba na sasadei di mana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian serta di porbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus na maki terpajal di bana di hau pinursilan na tua tuba notoru dong ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manaik surugo lahudu tu siamun di Tabigi makor sian PSPD.
Tuangan ni Tuhata Yesus Kristus, tapai utiut ma titing ni huriata, HKBP Kernolong di Minggu Parjolo Dung Epipanias 10 Januari 2020 sada di Hatta Indonesia. Ibadah Minggu di masa new normal. Hari ini Minggu 10 Januari 2021 adalah minggu pertama setelah Epipanias. Ibadah dilaksanakan 2 kali, yaitu pukul 9.30 dan 17 WIB, dengan tetap menerapkan protokol kesehatan. Ibadah Minggu pukul 9.30 WIB ditayangkan secara live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong dan kanal YouTube New Kairos TV Official untuk dapat diikuti warga jemaat yang beribadah di rumah. Yang berikutnya acara Bisa Sambut atau Paborhaton Dohot Paujakon Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya.
Pada ibadah Minggu pukul 9.30 WIB hari ini di Gereja HKBP Kernolong Resort Jakarta yang adalah induk atau sabungan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dilaksanakan acara pisah sambut atau Pabor Haton Amang Padita Midian KH Sirait MTH Dohot Paujakon Amang Padita Bernard Manik MTH sebagai Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya periode tahun 2020 hingga 2024. Acara ini dipimpin oleh Opui Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dan dihadiri oleh para pelayan penuh waktu sedistrik 8 DKI Jakarta Raya. Berikutnya ibadah sekolah minggu. Setelah menjalani libur Natal dan Tahun Baru pada 27 Desember 2020 dan 3 Januari 2021, maka ibadah sekolah minggu telah kembali dibuka pagi tadi pukul 7.30 WIB. Dilaksanakan secara virtual dengan aplikasi Zoom, terdiri dari 2 kelas yaitu horong kecil, batita hingga kelas 2 SD, dan horong besar kelas 3 hingga 6 SD. Demikian diberitahukan Tuhan Yesus memberkati. Berita duka cita. Pada hari Selasa 5 Januari 2021, telah meninggal dunia di Rumah Sakit PGI Cikini, yaitu Inang Bertua Herlina Boru Tambunan, istri Amang Sintua Evangelis Firma Edison Hutajulu Nahinan atau almarhum, warga Jemaat Wikenam, Salemba Pramuka Percetakan Negara Rawasari, alamat Jalan Pramuka Jati 1 nomor C33 Jakarta Pusat. Tutup umur 65 tahun 6 bulan. Disemayamkan di rumah duka Rumah Sakit PGI Cikini dan telah dikebumikan pada hari Rabu 6 Januari 2021 di TPU Pondok Kelapa. Ibadah penguburan dilayankan oleh Amang Pendeta SP Nababan, Amang Pendeta Pancabina Richard Situkir dan Inang Sintua Melkida Marbun Boru Panggabean. Kiranya keluarga yang ditinggalkan beroleh penghiburan dan kesehatan dari Tuhan kita Yesus Kristus. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudara yang berulang tahun. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun dari Amsal pasal 3 ayat 2. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Warga jemaat yang sakit, marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit, yaitu Inang Mary Luista Boruna Pitupulu, istri Amang Jerry Martin Manurung, beserta putrinya seorang pemudi, yaitu Fiona Veranda Boru Manurung, dari week 11 atau Perserahan, menjalani isolasi mandiri atau karantina di Hotel Twin Plaza, Jakarta Barat, lantai 6, kamar 612. Berikutnya Amang Saron Maradona Situmorang bersama istrinya Inang Elisa Martalena Boru Silalahi dan bersama putranya Jabes Benjamin Situmorang, anak sekolah minggu dari week 10 Depkes Perhubungan, dirawat di RSPAD Gatot Subroto. Berikutnya Amang Regen Togap Lumbanturuan bersama istrinya Inang Taruli Boru Siwurian, bersama putranya Firmondes Krismas Lumbanturuan, seorang Naposobulung pemuda, dari week 2 Kenari Raden Saleh Tambak Berlan, dirawat di Wisma Atlet Kemayoran.
Berikutnya Inang Linceria Boru Silalahi, istri Amang Binahar Pantas Parningotan Siregar almarhum, dari week 10 menjalani isolasi mandiri di rumah. 17 orang lainnya menjalani perawatan di rumah. Mari kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan saudara-saudara kita. Demikianlah warta jemaat kita untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Dan bagi warga jemaat yang bersuka cita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Martang yang mahita. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliaun ma husubahok kami tua dopanmu namar muliai. Ali di batang amanami marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami Raja nihuriai. Marulupulup dorohanami nang tot dinami. Dina marpungu hami marminggu di bagas joromon. Makamulatehon panupak dohot pangiring-iringommu di ngolunami. Ai di patoh hasodo hami tuari minggu sedarion, 5 minggu parjolo dung Epipanias. Di parmingguan sedarion ale Tuhan, patupaon ni uluan ni huriam HKBP, opue porus HKBP, pabor hatton amang preses nami, 5 amang padita median kahasirait master teologi. Naung sikop paujuk kon pakkobasion nasida, manguluhon Huriam HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Rayaon di bagasan periode tahun 2010 saat rodi tahun 2020. Jala mengucapkan preses naib baru Ima Amang Padita Bernard Manik Master Teologi na manguluhon Distrik Walu DKI Jakarta tu periode 2020 saat rodi 2024. Ali Tuhan perdenggan basa nasumurung. Hu hamoleto kami ma panup pakmu diamanami amang padita MK Hasirait. Namanguluhon akapakobasion di Distrik Walu DKI Jakarta Rayaon di periode nasalpu. Tau hasangapon hamuliot di guarmu ma pakobasion nasida. Jelagabi pasu-pasu na mardapot-dapot di saluhutna ruas ni huriami. Pasu-pasu ma nang amang preses nami na dipawojak sadarion. Asalam tumajuna pakkobasion ni Huriam Distrik Walu DKI Jakarta Rayaon di pakkobasion koinonia, pakkobasion marturia nang di pakkobasion diakonia. Pasu-pasu mah Huriam HKBP niuluhon ni opie porus HKBP Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia, Akapreses di Ganuk Distrik, Akapadita Resort dohot aka uluan Huria rap dohot sude aka parhalado mali Tuhan. Asal lam tu dengganna jalalam tu majuna pakobasion ni Huriam HKBP. Mamarita hobarita nauli di Portivion. Asalam tabba bilangan ni akana porsea jalana mangoloi Yesus Kristus Tuhan nami. Dia bedapotan haluaun nasidadot hanguluan nama noktong. Ali Tuhan perdenggan basa nasumurung. Pasu-pasu mak ganuk keluarga ruas ni huriami akan aniasian mi. Akayanakon nami nau met-met ibu rumah godang merhahi pason. Akan nasikola asa makaburjuhon marsiajar. Asa taruli hapis taran doh bisuk. Asa denggan prestasi nasida. Akan nau sidung persikola anak na mangalului karejo. Patongononmu na sida dapotan ulaon na denggani. Akayanokon nami naung karejo. Asa dihaburjuhon mangula si ulaon na. Asal mendenggan prestasi ulaon na sida.
jala lam tudenggan na ulon nasida tu masa depan nasida. Togu-togu yang akon nami makka biari jala mangului ho, asa martua nasida di hadapanmu. Sahe pasu-pasu mak ganut keluarga ruas ni huriami, asa margogo akka amad do akka ina, pauli-uli parsarepeon nago dami, parrohai jala pargugoi akan atoras, manugu-nugu akka yanakon nasida marhite-hite hatami, asa togu haporsiaon akka yanakon nami, jala marparangin na denggan nasida di tonga-tongani masyarakat. Pasu-pasu ma akka ruas ni huriam nang akka warga masyarakat tahe akan namar sakit, akan dirawat di rumah sakit, dohot na menjalani perawatan isolasi mandiri di jabu do jak keinganan nong ditotuhon makubasi si songoni. Pasu-pasu pangubation perawatan tu nasida, asa malum nasida sian parsahiton nasidai. Pasu-pasu ma sude dokter perawat dohot sude akka namar tugas di rumah sakit, di klinik-klinik, asa marhai pason nasida dinamakobasi sude pasien. Ali Tuhan sailehon mabarita nauli mangapuli akan amarsak roha, asa sumuang marhiras ni roha nasida ala dipatupaho pangurupion apul-apul di nasida, tatap akan atargogot palua nasida sian hagogotan nasida dina jauh-jauh nasida mangido pangurupiomu, asa tung marolop-olop nasida makkamulatehon haluaon napina tupami. Ali Tuhan di bata Jehovah amanami, pasu-pasu masude akka panggonggomi akka partogi di negara nami Republik Indonesia nahu haholongi hami, asa margogo nasida mangulahon akka program kerja naulii, patupa parnguluon na lam tu majuna jala lam tu sejahterana tu saluhut warga negara nami. Pasu-pasu jala parsalai akka partogi di negara nami pajongjong hati goran hasitongan dohot hadameon, asa margogo nasida manaluhon akka sibahen hajahaton haguturon dohot hagiduhoni. Pasu-pasu ma usaha ni pamarentah nami tu pengadaan vaksin mangalo virus corona, dohot proses vaksinasi tu warga masyarakat, asa denggan merdadan saluhutna, gabe tabba gogo dohot hai pason tu sude warga ni bangso nami, parro hai saluhut warga negara Republik Indonesia, asa toktong mempedomani protokol kesehatan, asa lamboi bangso nami memutus mata rantai penyebaran COVID-19 manang virus corona. Mali Tuhan memulihkan keadaan di bangsa nami. Ali Tuhan debata parasi rohana sumurung, hutangnya kok kami matua dopamu, sude keluarga ni penumpang dot kru ni pesawat Sriwijaya Air SJ 182 penerbangan Jakarta menuju to Pontianak, na mengalami kecelakaan penerbangan nattuari. Nabadabu di laut Pulau Laki, Kepulauan Seribu. Apu lima sude keluarga namarsak jalan namarsita ononi. Asa margogo nasida mengadopi nama sarsak niroha di tonga-tonga ni keluarga nasida li Tuhan. Jala urupi masude tim pencari do tim evakuasi. Na toktong dope makalujahon la mangalului akka korban dohot mengalui puing-puing pesawat, asa bui mardalan akka ulon nasida jala palua nasida sian akka parmaraan dina mangulahon akka ulon nasida. Ali Tuhan perdengan bahasa nasumurung satokin nari begion nami mahatam nabadiai tinariason dina posom ukwe porus HKBP parsalai manasida naposomi marhite-hite tod di porbadia patol hasson hatami bohal ningulu nami jala parrohai hami majakon jala makkanguluhon hatam asa martua hami taruli pasu-pasu tangihom ma tangyang nami nahusobok kami tua dopanmu di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
no aing tabigima kursian perhubas kantor distrik.
Maradema hita. Dameni debata na sumurung sian saluh naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas ni hurian itu hata nahina holongan. Hamu akamang dot hamu akainang. Songoni nang naposo bulung. Na rap marminggu dot hita di bagas sederion, di bagas joroon. Songoni manang di hamu akamang dot hamu akainang. Nama dohoti parminggota sederion di bagas munabi. Manang di perdalanan, manang di dia pehamu nuaeng. Adorak so hu jaha berita nauli, nanaeng mamakulingi hita di bagasa sadarion, di na tapatupa, sada ulau na marsituhu di tonga-tonga ni huriata, tarmubi di distrik DKI Jayaon, paborhaton presesta na taholongi, naong mamilihun nguluna di bagasan periode nasalpui dohot mangujakkon presesta na baru nanaeng mamilihon nguluna do sudi naong pinasahat ni di batatu ibana manguluhon distrikon di periode nuaingon loas hamu majolo au pasahat tabi tuhamu saluna. Tabi na parjolo sama hamu kamang tabi sian sude uluan ni huriata nadong markator pusat di Piaraja dohot sia sudia ka preses ni huriata na di minggu nasalpu sabagian sian nasida nunga diojakon jala di paborhat jala saderion tong di paborhat do diojakon dohot sude akka parhubas nadong di kantor pusat dohot di akka lembaga-lembaga ni huriata na maragami na paduaon sa matabi tuhamu saluna sian sude padita ni HKBP na marhubas di sado Indonesiaon na manguluhon huriata rap dohot sudia ka parhubas partohonan nasing sahatu akasitua aka parhalado naso partohona petahe na patuluhon sa matong tabi sian
dong aku saripe, dong aku sekeluarga, tulu dihami danak. Jala dong aku na sai setia mendongan yau, sian na dung marhasohotak kami, 24 tahun na salpu, ima buru nirajai, Sri Miati Rayani Simatupang Siburian. Di sodo ibana sadarion, hudok donya nak pola doto, alairo preses tadi son, baik kodoh di ibana, asa hola nauma na sodong bengai surgo kakakmu, alai molo salion kodoh ma inang Sri. Na toktong makaholong yau, na saya mandok tuau horas hasian, balas song ni ma ni dok tuau hasian, toktong mahwate makaholongi ba. Asalas rohnya kadang apa ditei do ruas ni huriate. Sian hami natulu nahuguari nakin. Hamu akamang do tamak kainang. Sahak matabi nami tu hamu saluhna. Horas madiamu saluhna. Posro aku dung sidung ulota sadarion mulak kamu tarpasu-pasu. Digohi las ni rohani. Tuhatamu songon anak do boruni tuhata. Hata ni dibata nanaing mamakulingi hita di bagasa sadarion ima natar surat di Pesalmen 20 sia mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 10 sada. Luas hamu mau majahasa payut utamuma di bagasan rohamuna. Ede sian si David. Lehon ma tu Jehovah hamu ale aka anak ni dibata. Lehon ma tu Jehovah hamuliaon dohot hagugun. Lehon ma tu Jehovah hamuliaon ni goarna marsomba mahamu tu Jehovah mamake pahean parhaduhuan. Suara ni Jehovah do di atas ni akai. Debata ni hamuliaon parohon ronggur. Jehovah do di atas aek akana bolun. Suara ni Jehovah do mardongan hagugun. Suara ni Jehovah mardongan hatongamon. Suara ni Jehovah do punokon akahau ares jala dipunokon Jehovah do akahau ares di Libanon. Huhut panihal-nihalon nasida dibain songon anak ni lobu nang Libanon nang Sirion songon anak ni horbo jalang. Suara ni Jehovah do manggurasahon jilam ni api. Suara ni Jehovah do mambahen humutal halongonan. Dihutal Jehovah do halongonan kades. Suara ni Jehovah do mambahen marasar akatini. Jala di palanga do akat tobak. Jala sudi na di bagasan joronai mandok hamuliaon. Marhabang sado Jehovah makorhon aek nasumar jala marhabangsa do Jehovah pabua raja rodi saliling-lilingna. Lehonon ni Jehovah do sugud pargugu tu bangsona. Tupahan ni Jehovah do sugud bangsona mardame-dame. Ido sahatna. Hamu aka dongan hinaholongan. Takuboto manang na di pamanat-manat hamu mamuka ujung ni Desemberi 1 hari Minggu na salpu hata ni dibata nama makulingi hita sadok ruas ni hakabipi. Di ngotamu dora di tanggal 27 Desemberi
ditogihon hatani debatado hita memuji-muji ibana. Dakolan par di surgo dohot jagat rayaon nasa hasianganon dohot planet bumi soni nang sude pangisini planet bumi on di togihon debata asa memuji-muji ibana. Jadi di tanggal sada Januari tung Maria iya do hita saddo HKBP ala disi di do tu hita unang mabiar hita ala pasu-pasuna na pinasakna tu si Aron marhiti si Aron jala tu hamia kaperdita di pasahat tu hita mendongani hita di tahun 2021 daun pasu-pasu pardagingon pangaramotion na taharikoto di ngulut tahun di pasahat di bata tu hita jala tanggal 3 minggu nasalpu dakolan pasu-pasu pardagingon alai doho do pasu-pasu partodion siap banua gijang di pasahat di bata tu hita dipilit hita ditodo hita dibalua hita di sahapon tu hita tod di porbadia di lehon hita gabe sitean arta banua gijangi jala dungi di do parsidot hita manangihon hatana jala gabe porsea hita halak Kristen bata bahado di portibion naung UBG hatana alai dangulu porsea nuaing sadarion di pabagas dope hatana nauli itu hita ima ditogihok kita asa talehon hamuliaon hasangapon hagogon tu ibana jala dang titik dope dido asa tapasangat ibana di bagason habadiaon macelas do rohata marnida ruas ni huria di tonga-tonga ni HKBP ala dang arok kita naro tu panobab tu di bata marminggu songoni payata sabing alai tau sahur do sa dinggan na molo di ata Indonesia di dok sa ganteng na molo akaina sauli ulina molo inang dijabu dak sae sajom sendiri donian makeup na lay lubi sajom holan laho pasangapon debata molo akadongan na gudang tikina ulu dora 2 jam mate ngahehe jam 5 dungi diuduti 1 jam walu aya dong antri tau sahod do asa tada na tapasangap debata tara manasing don tu akadong atas porsiaon marong di Eropa lahyau mangula do presesta di Eropa preses sirait naudo apalagi di musim panas summer ay masalah pendek doi ro tu gereja au songo perdita na Rosia Timur ujui tarsonggo tau biaru halakon memuji dewata marsarawar pendek holan marbiha soni asa buya top inarohana marjomur ala sasalido dapotan matanyari nasida alai lama joamu tu tahu tata dihubang ditoba nang ngali ari dang rohi tu gereja ya so takas jo di patupa hauliaon nai asabui manoba debata holani adok sada anak kalimat nai di bagasan habadiaon mar pahean namar haduhuan molo di atas linai memang kekudusan
Nah di sommara adong si pamana totta. Buasa pola rohatan yang dibata tuhita noaing mando. Iko pasangapot taibana 2 hari dipakai hata lehon. Alai di bagasan habadiaon. Ano pehu pasukuton. Suku-sukun domutusi. Alai noaing ditugut dihuita asa. Hita ruas do pertohonan ni HKBP. Pasangapon ibana di bagasan habadiaon. Lah mengurupi hita tusi. Di dokma 7 hali, 7 hata suara ni Jehovah. Namambahen molo makuling suara ni debata, akahitir akan natino panasingi. Akahitir. Ni dokna gumogo do. Suara ni debata, hagogon ni suara ni debata. Martibakon hagogon ni suara ni aka na ginuaranna. Aek na sumar, hawares, na sangat kokoh. Na ikon dipakai Raja Salomo. Lau pajongjong bagas joro, alani kokoh na. Alai suara ni debatai gumogo do. Martibakon suara ni hagogon ni hawaresi. Akahitir na sida. Ronggur pe di paroibana. Lau mamakulingi. Jolmai. Nanido naima. Ubahen na tapasangap pe debata. Ala tamado ibana si pasangapota. Ala hagugun nai. Nuaing pe hamok kamang do tamok kenang. Tinggal dohita menukut dirita. Terlubu biala. Halak Batak. Berfilsafah. Falsafah naman dok. Dung dapot pinopar. Dung dapot sinadongan. Sama tu. Hasangapon. Wasa dipakulingi di bata hitan nuaing hama kamang do tamakai nason halak Kristen bata. Surau do ala nunga dirita sendiri nata pasangan dung dilehon di bata tu hita kapasu-pasunai manang tapa manak jo hita halak Kristen Batak bagian nih bangsa Indonesia jala taboto do parugamo do halak Indonesia. Parugamo. Alai sudah dohita majakon padohono. Ima na peringgas hita beribadah. Alai di ngulut tasikan upari dak tapasangap debata. Balik sado. Tapatupa kaulaon na mampain marlea debata. Tapatupa kaulaon na mampain sugu rohani dewata. Alanido hamo kadongan dung sidung nakin jojo lehon. Tu dewata hakna hasangapon. Roma na paduahon suara mandokon yakin mau ikon di mana do pasang udang dirita. Roma na patuluon apalah di ujungna di ayat 10 sadai. Duk tapatupa na parjulu do na paduoni lehonon ni debatama tuhamu pargugu dohot hadameon asa amu kadongan ni do ni hata ni tuata tuitan wae ngima molo naing tu buah kapargugu sian ruas ni HKBP membangun Indonesia Raya on Ima kapargogo na boy mambuan shalom. Hadameon, keadilan. Di tonga-tonga ni bangsa taon. Ikon naolo do ita pasangapon di bata di bagasan habadiaon. Apit doi tu ulauta sadarion preses nami, preses Bernard
manik. Songoni manang tusude kadongan preses natupa boy manangihon jami taon na diojakon di bagasan minggu nasalpu do sadarion. Ulaota songon uluan di tonga-tonga ni huriat taima memastikan bahwa ruas ni huriat tai ikon do akan tahu jalan di patau de bata pasangapon ibana marhiti aka ulon nasida di ngolu sigan upari dina disita rida hasangapon di bata alani pakatayota panguluhonota ulaota sigan upari di distrik DKI Jakarta odo preses nami Maulohuro di ata Inggris the best of the Batak Christian. Ala najolo di huta nasida di tahun 30-an abad nasalpu satu tahun 80-an abad nasalpu diusahahon aka paditattado membina aka ruasta asa gabe ruas ni huria dakola napistar dakola na berjabatan alai ruas ni huria na marhadaulaton asa dina borha be nasida siap bagas nasida tinang yakon ni akan tua-tuana pina borha di bagasan tangis do ilu-ilu di tonahon jaga dirim halak Kristen Batak doho mangolu maho sesuai tu parange jolmana yang baru gabe di lehot de batama aka pargu di tonga-tonga ni jala siat tonga-tonga ni ruas ni huriata aka pargugu jala marhite nasida di pasu-pasu di bata sadok provinsi di Indonesia ala di sini nasida patupa aka ulaon na ban pasangap di bata preses nami boido hamuan no manukun preses ta MKH Sirait songo dia maolna manugihon ruas ni huriata di son asa berintegritas ringgas mar minggu ringgas mar tangiang ala di ngoluna di pasangap de bata marhiti ngolu na badia naso mangalo uhum naso patupa hajahaton naso korupsi nian molo setapamana ti ulu dohita mangulau-ulau ta songoni sabing mamulus siat sada tahun tu tahun na mangihut salpu gogota aledang martubur haporsion ni ruasta dang lam badiana sida dang lam tubuh aka pemimpin siat tonga-tonga ni huriata laho membangun Indonesia Raya alani tugasta songon aka partohonan di tonga-tonga ni distrikon ikon takas matarida di distrikon bahwa warga HKBP dia rajin beribadah untuk pasangapon de bata alai rajin juga mangulu di bagasan habadiaon membangun Indonesia Rayaon ngadi coba Presiden Jokowi nian membaen keteladanan alai songon na nanget dobe tubuh benih-benih yang bagus itu saya dong dobe aka pemimpin ta sian gijang satu torus itu tu naso mangihuton keteladanan di somma hita HKBP di DKI on di jauh de bata asa patauhon ruas ni huriata namalo pasangapon de bata di bagasan habadiaon ninguluna mula mau muse tusuk-usukun parpudi nakina upajulu buasa on hatana tuhita di bagasan tikion suraudo ala orientasi ni pelayanata gabi holan pelayanan rutinitas dang takas laho membangun HKBP napa sangat debata
di bagasan habadiaon di nguluna. Alamar hiti ma anon lehonon ni debata tu hita kapar gugu. Nah, tuk patupa shalom. Itong-atongan ni bangsota. Suraodo nunga pamalohita pasangapod dirita. Jalalani gawi martok tang hita. Mangalului hasangapon nasa tok kini. Alanima mo kadongan secara khusus di presesta. Nanaeng diujakon tuhata sa tokin nari. Cita-citakan bersama kawan-kawan parhalado. Nagok tiki dohot paroh waktu. Partohonan dohot naso partohonan. Asa ianak kotai. Kita bentuk menjadi anak-anak HKBP. Nah tujuanna di ngoluna pasangapon debata marhite ngolu na marhabadiaon. Unang baliksa gabe dapot hita bahat situ tu akayana kota nagabe malo mamuji debata di gereja alai di ngoluna siganupari dang marhanguluan na marhabadiaon. Dipargugui debatama presesta nunga sidung senior tadi son mangulahon usahana saliling sa periode udu tima preses nami asalas rohana na pinukana na niulania kadongan di son sa periode udu totama sadinggan-dingganna di bagasan periode on dihamua karuas ni huria na huolongi hami molo salilingon kurang di patupahamu akaulaon pasangapon di bata muba mak molo nunga sanga malohamu pasangap di bata di bagas joro marhita kaulota di huria jala di masyarakat di pemerintah di perusahaan di dia yang mangula udu tima aing marhite aka ulaon munaina songoniron non ro tubuh martubur aka anak ni debata di tonga-tonga ni HKBP nagabe pargogo di tonga-tonga ni bangsota pargogo nama buan hadameon asa tutuma disitai HKBP gabi paso-paso woi saut marhite aka anak do borutai amin martangya maita ali Tuhan debatama nami debatana tumibul tamado roha ate-ate do todinami mandok moliate tuholi Tuhan ala dipakulingi ho hami marhite hatam ginuriton ni Raja Daud ima asa ulu hami Tuhan pasangapon ho jala pasangapon ho di bagasan habadiaon marhite pahean namar haduhuan di julum ai marhite sianido oleh Tuhan paromu patugomu akapargugu cetonga-tonga ni ruas ni huriam HKBP di tahun-tahun na manghiuton asabuya le Tuhan marhite nasida paroonmu dame shalom tutonga-tonga ni bangso nami nang tutonga-tonga ni Portibion loas mami manatap sa tokin tupudi songod dia hameli Tuhan salilingon di napasanga poko molo di jupangiho ali Tuhan nau pasangap hami ho di bagas jorom alai di tonga-tonga ni ngulu nami siganupari di jabu di kantor di partiga-tigaan di dia petahe ali Tuhan marlea goarmu hubai kami dang marsangap ho ali Tuhan asima roham
mangaju maho di hagaleon nami unang tudalhon ali Tuhan buhim sian sudi ruas ni huriam nauk sanga songoni terlumubi ruas ni huriam di HKBP Kernolongon alayali Tuhan molo godang do di tengah-tengah ni huriam ruas ni huriam napasangapon ho dakkolan di bagas joromon alai di ngoluna sida siganupari hupuji hami oleh Tuhan pasu-pasu mana sida saya tubuh male Tuhan sian tonga-tonga ni bagas na sida aka anak do boru ni HKBP nagabi pargugu di tiki-tiki na neng roon. Asa takas ali Tuhan na siram dohami, sinodangmu dohami. Secara khusus ma Tuhan utayo kami, preses nami na baru si ujak konon anon satu kinari. Preses Bernard Manik, Master of Theology, nidunganan ni inangi, patao may banarak doa kadongan nami perdita na manguluhon sudi ulaw ni huriam. Asa dituju di ulaw na sida membentuk warga HKBP na ulo mga leon hamulyaon tuho. Ay siyan tonga-tonga na sida matubuan no nakapemimpin di tonga-tonga ni bangso nami. Ali Tuhan, satu kinari, pasatom muma ulaon manguluon distrikon tu preses Bernard Manik, asima roham romaho, mangujakon na sida, palumehon, nasa narikot, pakyon na li Tuhan, manguluhon distrikon, asabuy distrik DKI Jayaon aliamang nabasa gabi tiruan nadinggan di sado huriam HKBP di Indonesiaon dohot di Portibion pasat hami tangyang namion tong manangyakon ali Tuhan akar ruas ni huriam di HKBP Kernolongon patugu manasida di hari-hari naneng roon asa radi nasida pasangapon ho di bagas permingguan nang di ngolu nasida siganupari di bagasan habadiaon. Tuhan, rodo ruas ni huriam tu bagas joromi dalam marsinggang nasida di jabu nasida be ala porsea nasida li Tuhan ganup nama nobaho pasu-pasu mudo. Adorak somula nasida non siap bagas joromon, siap parmingguan namion. Unang loas nasida Tuhan meret, sian hudulan dohot, inganan nasida sojolo di pasu-pasu ho ali Tuhan. Mari di pasu-pasu naong pinasahatmu, Tuhami akan aposom. Mau lihat madiho. Pasat kami tangyang namion, mga sahon gowar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Hamuak kamang dot hamuak kainang sahak maita nuaing tu acara paborhaton dohot pangujak konon. Parjulu paborhaton presesta nataholongi preses sirait mared de mahita. Hamu huriani Tuhan Yesus Kristus sadarion paborhatot tama mata padita midian kahasirait Master of Theology dohot keluarga tuinganan pangulaw na baru di kantor HKBP Distrik Walu DKI Jaya mangihuton aturan paraturan dohot surat haputusan ni pur HKBP atong tabigi majolo di jahahon surat haputusan taringot tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 44 garing PDT garing SK garing 12 garing 2020 Eporus Huria Kristen Batak Prostat yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan hasil rapat pimpinan HKBP pada tanggal 18 Desember 2020 di kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Midian KH Sirait Master Teologia tanggal lahir 26 Maret 1957. Jabatan dahulu Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta terhitung mulai 18 Desember 2020 menjadi pendeta fungsional di kantor Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lain sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lain ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan kantor pusat HKBP ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau keliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. MPSD HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. 12. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan pertinggal 1 sampai 11 untuk dimaklumi.
ditetapkan di Pia Raja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2020. Kuria Kristen Bata Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Kuria Kristen Bata Protestan ditandatangani oleh Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Demikianlah surat keputusan dan ketetapan. Hamu Padita nami, Padita Midian Kahasirait MTH, nunga di bagi hamu surat keputusan ni Eporus HKBP. Khobartusi hu paborhat mahamu tu inganan pakku basyamunan yang baru. Di bagasan goar ni debata ama, anak dohot todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu debata ama sude ulaun muna nasai laon. Bain sangap di goarna. Laos marhiteon ma pinasahat hata moleate tuhamu. Di siala pakku basyomuna nasalilingon di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Rayaon. Martangiang Mahita. Ali Tuhan debata. Mauliate marohanami di ho. Alanunga didongani ho naselaon amanami Padita Midian Kahasirait MTH. Dohot keluarga makubasi ulaun ni preses di Huriam HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Rayaon. Saya pasu-pasu manasa pakobesion nasida naselaon. Dongani jala pergugoi manasida marhobas di inganan pangulaun nasida na baru. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus upasat hami tangiang namion. Amin. Sikat ni holong dohot hamalaton nami pasaton nami do tudah hahang ulos asa sai pir todim selas roham jala haringgason manangnya kok kami aka sudut na posoon manguluhon uloni huriata las maroham majakosa. Adorak sauloson luas mau mandok atau pasanauli pinatikon hujur di topi ni tapian. Manak tu dia peho mangalaka abang. Makubasi hurianai. Saya disi maho. Dapotan persaulian. Jala manangise hinubasanmu disi. Tong dapotan persaulian. Butima. Noeng masuk maita tu pangujak konon ni persestane baru. Mari de maita.
Hamu huriani Tuhan Yesus Kristus, khobar tu surat ketetapan nasihat tu distrikon, sadarion ma paujakon amata padita Bernard Manik MTH, gabe preses di distrikon. Di baheni tabigi majolo surat ketetapan tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 15 garis miring PDT garis miring SK garis miring 12 garis miring 2020. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang telah berakhirnya masa bakti Preses HKBP periode 2016 sampai 2020. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon pasal 9 halaman 79 sampai 82 tentang Preses HKBP. Memperhatikan hasil pemilihan Preses HKBP masa bakti periode 2020 sampai 2024 Sinode Godang HKBP ke-65 pada tanggal 9 sampai 13 Desember 2020. Hasil rapat pimpinan HKBP pada tanggal 18 Desember 2020 di kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Bernard Manik Master Teologia, tanggal lahir 28 Mei 1968, jabatan dahulu, Preses HKBP Distrik 13 Asahan Labuan Batu, terhitung mulai 18 Desember 2020, menjadi Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan kantor pusat HKBP ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2020, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Lampiran keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan ditandatangani Huria Kristen Batak Protestan Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MSD. Kamu Pendeta Bernard Manik Master of Theology, khobartu surat haputusan Eporus HKBP paujakkon mahamu gabi preses di distrikon. Ulaoni preses khobartu aturan do peraturan HKBP nunga di jahahon uju pelantikan preses HKBP tanggal 10 Desember 2020 nasalpu di HKBP Piaraja Tarutung. Dibaheni husukun mahamu diadopan ni debatana puna huriai nang dijoloni huria na pungu rison naolo dohamu ojak konon gabe preses di distrik 8 DKI Jakarta Rayaon jalan naolo dohamu mamelehon dirimuna mangaradoti ulaon hobar tulomo ni rohani debata
nang aturan do peraturan HKBP sai didongani asing rohani dewata maau patupahos saluhurne au eporus HKBP Hupaoja Mahamu Gabe Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya sai didongani Tuhan Dewata amani Tuhata Yesus Kristus marhite toddi porbadia Mahamu mangaramoti ulauni asam marsangat Tuhatai marhite-hite pakkubasyom muna. Hamu akadongan sahuria distrikon jakon hamuma preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya masih tangyangan masih urupan saroha sapikiran Mahamu di bagasan Kristus Raja Nihuriai patuluson lomoniroha dohot parsuruan ni debata di Huriana martangyang mahita ali Tuhan debata manami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami Raja Jalanapuna Huriai mauliate marohanami tuho jala pujion nami goarmu adang di paluas ho huriam so mar parmahan alai sai di pabakid hodo akan aposom na burju jala na olo surommu mamaritahon hatam nunga di paujak ho amanami padita Bernard Manik MTH Gabi Preses HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta Raya on. Asi maroham lehon matodim na badiai mamargogoi hon nasida. Parsahalai jala parbisuhi manasida. Asa polin baritam nauli di baritahon. Lehon hahipason. Togu dohot hiras ni roha di nasida mangaradoti sude ulaon songon preses di distrikon marhite-hite Tuhan Yesus Kristus mangidohami tuho amin. Diamu amanami dohot inanami saat manuai kita tu acara nama dokhata molo marhite acarata adong opat alai mangakodomodir tuaka masukan ni amang pardita midian kahasirait songonoma partupani acara nama dokhata na parjulu hata partadingan ma sian amang pardita midian kahasirait dot keluarga napa dua hon hata patujulu manang perkenalan sian pendeta Bernard Manik dot keluarga napa tuluhon hata paborhaton dohot pangujak konon sian utusan naparjulu mewakili majelis sedistrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dot naparjulu mewakili jemaat upasatami ma dohot hormat tu Bapak Dr. Nurdin Tapubulun napadua honanong mewakili majelis parhalado sa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta upasatami ma tuamang situa Dr. Jasman Pajaitan baru manong sian sahalak padita na di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta
na mewakili upasatami ma tu amang padita lawinner hutagaul. Dot na parpudian nong sian MPSD ima nong kuatoro kami ala nong pasaton hata di acara perpisahan mamerek partikian dan bean nong gabi hami ma na mewakili. Na parpudian nong hata bimbingan ma dot pengarahan sian bimbingan pastoral Sen Opui Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Alani partikian pasatami ma parjolo madok hata pertandingan tuamang padita median kasirait idoro aku dak pola we tugijang be bapai bui ma mangado ruas didongani di pendek calon Martin dohot Antoni. Kalau ada yang bisa membantu wireless dari dari sini aja Bapak. Opui ipurus na hinormatan dohot opu boru laos sudi mahita nadong di ingananon secara khusus na menguduti apa reseson di dekayon preses manik do keluarga di son. Laos di son utusan ni ruas do paralado amang Nurdin Tabubolon staf khusus ni wakil presiden dohot inang rap dohot anggota MPR EDPR musi sodang baru Tabubolon songon inang amang jasman pajetan oleh tema dot hitarap di ngananon. Kadong aku padita namang ulan na selaon mulai tema di pasahat rohanami di hamu ala ni pangiduan duku kamu ma persestana baru. Dak polara hata pertandingan ayo do di distrikoni Batong. Soalnya na huida nakin tiki merpilih tujolo amata mantan sekretaris jenderal amata Mori Sihobeng Molo Dison hatarido nakin huida soalnya manang paduan suara ima paduan suara sian kantor distrik dengan menyanyikan lagu disuruh untuk melayani dan paduan suara Parupuan distrik. Dua makur lahir dari pergumulan yaitu silang ni Tuhani dohot odihon au Tuhan. Itu sebenarnya lahir dari pergumulan saya dalam menghadapi jemaat HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, apalagi setelah seorang diri. Saya tidak bisa lagi bertanya karena memang peranan istri itu rupanya besar. Selalu mengkontrol saya, bahkan hingga sekecilnya termasuk pakaian. Terlalu panjang khotbah saya, langsung dia menunjuk-nunjuk jamnya. Jadi saya dikontrol dari A sampai Z. Sekarang tidak ada yang mengkontrol, jadi susah. Makanya dalam teknologi yang sekarang, yaitu dengan live streaming, dengan New Kairos TV, mudah-mudahan khotbah kita tidak lagi terlalu panjang
cukup 9 menit supaya bisa ditelah oleh jemaat kita. Dan inilah perubahan dalam rangka memasuki zaman baru, terutama di tengah-tengah pelayanan kita di DKI Jakarta Raya ini. Sebelum ibu kota ini dipindahkan, tentu sangat berharap jemaat kita supaya peran pendeta HKBP lebih besar. Di samping rajin membaca, tapi juga ikut mau mendengar orang lain. Penyakit pendeta ini susah mendengar orang lain. Dia hanya mau didengarkan. Tapi di tengah-tengah transformasi zaman yang maju, tentu saya berharap para pendeta KBP di DKI ini, kalau memang dia tidak mampu lagi, lebih baik dia menyerah. Mungkin dia di tempat lain lebih cocok. Karena ada pendeta ini yang tidak lagi memikirkan kantor pusat HKBP. Saya yang pernah mengalami menerima belanja waktu dosen di sekolah pendeta dan sekolah uruhuria 3 kali sebulan, kadang 4 kali. Itu sebabnya saya berkomitmen DKI Jakarta ini harus bisa menopang sampai 50% biaya kantor pusat HKBP. Tapi karena di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini, tentu kita mengalami penurunan. Tapi di tempat lain, gereja-gereja yang lain, justru dengan kebaktian live streaming ini, justru pemasukannya lebih besar. Karena langsung pakai rekening. Jadi artinya tidak ada alasan, itu menurut saya, tidak ada alasan jadi lemah pelayanan kita justru di tengah-tengah COVID-19 ini. Saya dengan pegawai staf mulai 22 Maret sampai hari ini tidak pernah berhenti untuk memajukan distrik ini, dan kami terus berkantor. Dan kantor kita tidak pernah tertutup. Jadi itulah yang hanya memang terakhir ini ada kena COVID, itu pun dari luar. Tapi kalau dari distrik tidak ada yang kena COVID selama beberapa bulan ini. Karena kami terus bersemangat, tidak pernah kenal lelah. Bahkan harus mereka dulu pulang, baru saya baru pulang. Kadang mereka parjolo mai bapak ena rupane bebe barpudi doau. Ena tahu kami nomor katoron. Jadi itulah harapan saya. Mudah-mudahan ini akan saya serahkan ke proses baru. Jangan lemah dengan pelayanan. Sebagaimana saya melayani selama ini, tentu akan menjadi teman saudara. Karena saya juga sudah merasa tidak kuat lagi untuk melayani jemaat, dan saya minta kepada Epurus kita, janganlah saya menjadi pendeta resort Menteng Jalan Jambu. Saya cukuplah di distrik membantu rekan saya, adik saya, Proses Manik, kalau dibutuhkan. Kalau tidak dibutuhkan, tentu saya juga tidak memberi pengalaman saya, tapi saya setiap saat siap untuk membantu beliau, supaya beliau juga tidak hanya Proses DKI nanti, periode-periode berikutnya menjadi pimpinan HKBP.
Jadi tepuk tanganlah kepada Proses Manik, karena memang regenerasi itu penting. Tanpa regenerasi mempersiapkan diri, tentu tidak akan mungkin. Saya tidak mengatakan saya meregenerasi Purus kita, saya tidak mau berani, tapi minimal saya ikut membesarkan beliau supaya beliau menjadi pemimpin HKBP, karena dengan pengalaman-pengalaman baik internasional dan nasional beliau sudah alami. Beliau di Birmingham, saya di Wuppertal Barmen, dan saya sudah melayani juga orang-orang Eropa pada saat itu. Tapi mungkin karena saya terlalu porsir, tapi saya bersyukur gabi bui pasti nama ngucap konon gabi serana dadap pulala. Alai ala nasedok go hona kopi tau nasi nyuri gudangi HP nasehat doa. Jadi tung loak go rumah sakit alenang sido hono kape rumah sakit tarutungi. Sona kopi tiba abe sedok covid. Jadi ngiri do pakai lalahan taring antusi. Sehat doa ala memang minum tes naso masak gabe sotabu pakai lalahan. Naing oksigen do masuk tu UGD. Abe lo si lo nyapat tu si. Jadi do dalanna. Jadi tapi beruntunglah saya dilayani oleh calon pendeta muda dari kantor pusat, makan pagi, siang, dan malam. Mereka lah yang melayani saya. Jadi terakhir atas nama keluarga molo adong kesedane HP tim letare dak sudi komplit talakon alai marang kulinggo tarompet nasida. Jadi tetap bersemangat setiap hari-hari besar ada trompet namanya letare, dan ini sudah bernyanyi dengan baik. Akaoma moloboi paditana punya spesialisasi. Songonima nabuyu pasatame digijang ni molodong hahurangan nami. Aka namar salpuak kata. Alai molo diau prinsip ma dakya nanggosada huhasuguh akapadita di distrikon. Alai molo halakido makasuguh nau up to you. Alai molo audo Peter Martangiang gau molo pe adong na maol sai hu delegasi hodo tuak kadong aku. Sehingga memang Pak Proses Manik mobilitas tinggi DKI Jakarta Raya ini. Dan tentu gereja X dengan gereja Z tidak persis sama. Warado HKBP tapi masing-masing punya ciri khas. Di sido guguna, di sido maolla, di sido laos do jugulla. Alai labok go buhimuna pasti boido teratas itu sih. Mulau saya utangnya kodo unangnya narong masalah. Jala sanga doau diisukan pidama parasasirai di periode 2 tahun. Wah sampai pidaon nah orang aku naruh aku rupane. Alai gabe hok doau sa periode soni mana kamu. Bui hot sa periode di tengah-tengah distrikon. Tu HKBP kernolong mulai atema. Ala bolhana mak kamu pasu-pasu tu hatama HKBP kernolong sanga doau di sopat di taresot. Alai sipata lupa doamu mamerengau. Ala memang paditana poso hian do pe audison jadi keras do kernolongan. Jadi dikuras do tenaga kudison.
Jadi luar biasa. Jadi sone manang dihamuna saluhutna. Walau tergejak pe hudokon ima sihol niroako asa mardalan ruhut niaturan. Sabui songon selugatei seret marhubas. Seret marhubas ma dalat talau makubasi. Unang adong gijang niroha. Asabui turus sude ayanggo ruas ni huria di dekayon upistar doha laki siak kita. Alayanggo hita menjawabi dengan serepma arohata. Ido asabui tatangyakon songo jamita ni upuinakin tatangyakon aka ruas ni huria asa marbungaran aka keberhasilan nasida. Lumobi lau manopang keuangan ni kantor pusat HKBP nuaing molope adong di dekayon na lobian ya tapasah mabantu atatu nasida. Ala memang ala ni COVID ini gabe turun pemasukan ni kantor pusat HKBP. Jadi alai molau madok jangan sampai lemah. Kita tidak boleh putus asa dengan COVID-19. Kita harus maju terus dan dengan pelayanan, dengan kemajuan itulah kita akan diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus. Siang malam saya melayani. Selagi ada waktu saya melayani. Itulah tadi KUR dipanggil untuk melayani. Dan KUR Odiho Nau Tuhan Nakin itu adalah perenungan. Jadi saya ni renungkan maulau niba ni tengok mai dei tabama aharogore semangat song daya tahan tubuh aka imun song nidok ni kesehatan. Mulai tema saulak ngai atas nama keluarga di pasu-pasu tuhatama huriata nabulunon horas madita. Diuduti mak madok kata pinasahak matu amang Pardita Bernard Manik Master Teologi Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Satabi bolon ma dihita saluhuk na napungudison, upui porus dohot inang nahi normat, amanami preses MK Hasirait, akamanginang Pardita, MPS, MPSD, amanami Dr. Nurdin dohot keluarga, amang Situa Jasman dohot keluarga, secara khusus mantan pimpinan nami amang Mori na hubere kami nakin di bilut perhuasan sudi mahita tahe na pengudison secara istimewa parhalado dohot ruas ni HKBP Kernolongon tapuji matuhatta di godang ni lasni roha pasu-pasu basa-basa nani usehon natuhita di partikian nama saya maulon di paluasi tamarhai pason dohot patupahon nakkaulota dengan upaya-upaya nabui menghindari hita sia nakka parmaraan amang dohot inang hobartu gowarne acara nadilehot tuhami hata patujulu dohot perkenalan alani tulu hal mana yang si pasaton nami naparjulu perkenalan dungi harapan-harapan dohot ajakan siak kami. Ami sadiri Pardita Bernard Manik na tinubuhon ni inong pangitu boru si Hobing inata dison Dewi Susanti boru aritonang
Nati nubuhon ni simatu aku boru regar. Opak maham dihami dak danak ilihot tuhata, dua dak danak boru, dua dak danak bawa. Marsikola bedo penuaing sudi jala untuk sementara waktu ikut tinggal honon nami do nasida jo pai mabui pida aladong kalas tudu. Nasalah kami mengula di HKBP distrik 10 tu luasahan Labu Habatu jala marhite haputusan nabi pinata di pida mahami laho manguluhon distrik Walu DKI Jakarta Rayon mauliate maritu hatta do mutusi amang dohot inang mangido mangelek mahami tu sudehi ta tuope porus senior nami amang sirait sudehi tatahe asa tung manggugu mahamu amang dohot inang tu mangyakon mangurupi mangalehon masukan mangalehos saran secara khusus tu haradion ni amang median nakin jika dibutuhkan ina nasida nuaing mahuru amang sangat kami butuhkan tolong dibantu urupi hamu mahami diaka narikoti jala pasti do saya mangido aka masukan kami sian damang lasongani mahita sudina pungon amang inang sudi mahita masih tangyangan masih rupan asa tulus ulau ni hatta di tonga-tonga ni huriana napatuluhon ajakan nami tu hita saluhuna sudi namangula di istri hodok sudi ruas ni huria khobar tu naong ni canangkan ni opue forus laho patupahon transformasi di HKBP na sedikit tersita waktu talani namasa gawe moru partikian ni periodion totu di hirimi dosya kita sedikit lebih cepat bergerak tujuan nyari alani huajak mahita sudi akamang do inang rak mangula mahita patupahon nakka haibarun di tengah-tengah ni HKBP na selalu diajarkan ditiruat to nakka pimpinata tu hita nuaing mangula di bagasan haserepon di bagasan torot niroha di bagasan kesederhanaan nunga itiruat to nasidei tuhami HMP tu gihon nami mahita sudi makubasi hurian itu hatta di bagas sapos niroha di pangurupian itu hatta nasautihi majo songon hatta patujulu perkenala siak kami abang do inang moliate ma ditu hatta moliate ma dihita salu na horas ma dihita Diudutima na mewakili sian ruas HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tu amang Dr. Nurdir Tapubolon los udutusian nong na mewakili parhalado manang majelis sa distrik HKBP DKI Jakarta amang situa Dr. Jasman Panjaitan ingana do partikian upasata mima tu amang Dr. Nurdin Tapubolon. Shalom. Horas mari kita saluna. Nani hormatan nami opui eporus HKBP Pendeta Robinson Dr. Robinson Butar-Butar dohot opung boru. Nahin hormatan amang pareses nek baru na baru dilantik. Selamat matuhamuna. Secara khusus nani hormatan nami Pendeta Median KH Sirait MTH naung selesai sebagai petugas di distrik Walu Jakarta Rayon. Suaksongoni mantan Sekjen Pendeta Sihombing naksongoni saluhuna akapareses para pendeta dohot saluhutna ruas nihuria Karnolongon secara khusus dong aku situa Jasman Panjaitan adong utong nasi dari so mauliate di tuhata mauliate di hita saluhutna sadarion tak kasedota bereng ngadilantik amata
Pareses Naib Baru, Ima Pendeta Bernard Manik. Lompatanon luar biasa dong. Sian Asahan Labuhan Batu, Nako tu DKI Jakarta. Ini adalah suatu prestasi yang luar biasa. Bahasa Orok Kosongoni, DKI Jakarta ini adalah miniatur daripada Indonesia. Disodo presiden, disodo para menteri, disodo para pengusaha. Sekitar 75% dana Republik berputar di kota Jakarta ini. Jadi, kulala dipilih opoi porus hamutu Jakartaon, naung dibereng go kapasitas muna. Yakin doau buiro hamu sukses di DKI Jakarta. Sada do kunci na hamu boy sukses. Na perjolo ngadi bere kami prestasi ini pendeta Median Sirait di Jakarta sebagai lokomotif HKBP. Muluboi do hamu mardiskusi, muluboi do hamu tukar pikiran, songo dia caranya mak pendeta Media Sirait memimpin kami ruas na adong di DKI Jakarta yakin do kami sukses do hamutong. Jalapos do rohanami naung dilantik opui hamu nakingan tak sembarang pilihan o tuhamu Tuhaniro na mamilit tamu gabe dohot tamu na mamimpi kami ruas ni HKBP DKI Jakarta tak songin dohonon nami tu opui porus hamuna selamat matok tuhamuna alana baru betong dikukuhkan hamuna melalui sinodi godang di Piaraja Tarutung Sipoholon pos dorohanami na pinilit ni Tuhani do hamuna jala isi penek upurusta ido tok si dukung mata tadukung ma epurusta tadukung paresesta jala tadukung akapadita resort tabi dohot akasituata asa tok tong boy dapot songon aha na di jami tahun ni upui naking asahita boy marparbue jala boy margogo mamimpin maning di dia pe aka anak ni ruas ni HKBP jadi pargogo tuari-ari nangro nang ditik kinoaingo mau lihatin ono nami di opui di jamita muna naking tung macai denggani bagi kami suak-suak nang to amak pareses selamat madi amang pareses di DKI Jakarta selamat datang tuamu. Secara khusus dohonon nami tu amang Pandita Median Sirait tung matsai dinggado parsaurata selama hamu majabat pareses di DKI on. Nakpe songonai rokonai naking sona lumudoro atong hamuna gabi arah dak pareses be alai pos dorohanami nak tonggo rapak kita. Alana tonggo hamu sebagai pendeta fungsional di distrik Waluon jala tonggo parsaurata do akaruas jala holonggorohani akaruas ni DKI otu hamuna talas do riboto hamino ni jala denggado parsauran ni sude do ruas lumuwi do akai parsauran terintegrasi na binangumuna di DKI Jakarta sehingga amatuhata toto mangalian hai pason di daging do to di tu amang pareses semalum sahib muna naswinoto muna tuhata mamadongani hamuna songoni marhono nami sude tuhita salhuna tadukung ma sude akka pemimpinannya HKBP doho paresesta tuhata mamadongani hita salhuna horas mari hita. Pinasama tu amang situa Dr. Jasman Panjaitan na mewakili Perhalado sa distrik DKI Jakarta.
horas malihita saluhna. Nahu hormatihan opui eporus doktor butar-butar. Suaksongoni nahu hormatihami dio puboru pariban ni Jenderal Luhut Panjaitan. Nahu hormatihami tulaku Pareses MKH Surai. Suaksongoni Pareses nami Nebaru Amang Pendeta Bernat Manik Rap Dotina Songoni Muse na hormati kami Sekjen HKBP Naginatini David Sibuya ala Rodo Nasida Nakin baju padohami dihamu amanami saluna amanami Pendeta nama duhuti acara sudi tahe hamu amanami nanami ruasni HKBP sabungan HKBP distrik Jakarta HKBP Kernol. Mau lihat mah di pasar Turata tuamat teribata ala di patol khas duhita sahat tuari pasap puluhan tahun 2021 marahi pasok kita saluhna baju pabohi atik pe marmasker mau lihat tema di Tuhata mau lihat tema di Tuhata Merdalado Sinuri Gudang ke 65 tanggal sia saat tanggal 10 Desember 2020 ima nama milit uluan ni HKBP suaksoni nang nama milit aka uluan distrik ima aka amang Pareses Merdala dulu dengan Sinodi Gudang ke 65 mau lihat mah di Tuhata nunga terpilit pimpinata uluan ni huriata na pinilit ni naposona na tinolopan ni toddi porbadia ido subtema ni Sinodi Gudang ditolopi toddi porbadia do akka naposona lau mamilit uluan ni huriai. Secara pribadi aku akui deh ditolopi 1100 kami dohot mamilit pimpinan ni Huriata ditolopi tod di Purbadia. Secara khusus adong do kesaksi aku taringot tu doktor butar-butaro 5 tahun noksalku isima baju pabuh yau dohot opung eporuson pukulo manugot rodo doktoron tukatorhu di kejaksanaku hulak kubuk kabitu kubikir do apostel ni halak Batak naroi ima nomensen dang napola namar lubi-lubi naikudo kesaksianku pribadi do hutaga biado tahun 2000 Sinodi Gudang ono pulopat Om Marang epurus ni HKBP ni narwaku
tiki marsinuri kami do diba marsinuri tahun sinuri ke-63 alai terpilih Dr. Darwin alai dia lusi di batado pamereng aku nahu bereng da tua-tuaon songon apostel nomensen tikirona sida tukatorhu di kejaksaan agung dia lusi mai nah di sini di godang atwa ya kedua postor aku secara pribadi maju do HKBP on andon uluhon indala sida porsia mahita di si jela belum tabereng musesian nak kini ngani ikon nai ima seret marro ido na pinatuduhon ni opui rona sida to katorhu jamono pagi itu juga kan sudah menunjukkan seret marroha itu isi ora si jasma korek kuda botono nasida alai rona sida diskusi kami hampir kurang lebih 3-4 jam mengenai HKBP. Jadi lausomanyan opung sosonon nami itu kamu pimpinan asa dinggan pauli kamu ya kehurangan oksalku dibandingkan isarana usia pensiun pendeta ini perlu ditinjau kembali nang betong adong akka pareses gabi songonon nakin gabi fungsional manang gabi pendeta resor opera perlu dora diperbaiki melihat itu sahat do berita hubungi kami tadi waktu tahun pemberdayaan nanaing badan diopung di tahun 2021 ima opung oleh adema margogo maham sebetulnya tonggo AUP boleh dokot tulaku nakin mencipta lagu ngau cipta hol lagu taringot tu HKBP tudus tu parsiadu kalau muncul 2 minggu nasalku 3 hari langsung 1.500 yang nonton dan 1.000 yang lain boleh buka mulai boleh buka hotel di YouTube HKBP tudus tu parsiadu ala itu memang tema ni sinu di godang bono pulima ima opung harapan nami tu hamu pimpinan nami songon dauro koninakin dia kini roh nami do tudus hamu tu apostol nomensen dia HKBP tu berjulu majolo tu amanami pareses manik mulai tema songon dokon ni mulu nakinin hula-hulaku son hula-hulaku amang Nurdin maki madok nama ngalompat do nakini dokok kamu mulu au mamereng daksoni kubigi baritana si partangiang do na tuo amata pareses ne baru gugu ni tangiang do diulanasi bakona mai ala ngasong na dong informasi tu au amang do madokokatan no salah satu sian situen gabi hulului ma di Google tarbohado amata manikoni narwaku to aku tawonan ni dokon nakinin hula-hula kon sen asrap itu sahat tu Jakarta alai ala memang si pertangian do ngomong ilmu apa ini ido hamu si pertangian nak kisong na huruf kuni opuye purus hataridani
Apostol nomensen. Saha mahamu tu Jakarta Naulio. Posrohamu amang. Posrohamu. Atik penakin memang gudang do di Jakarta on akka namalo. Alai dan gue hamalo. Sang nedokon ni Raja Salomo do. Na diamsal tu 25. Marhaposa mahamu tu Jehovah. Unak kamu mengasau pikiranmu. Akan nak doktor kadang-kadang mengasau pikirannya do. Nalam rasa doktor di mana. Saya pai berguna homma, ibang masa homma, ha doktoron na. Hape solat ni dia. Dong doktora udang dolak ni dia na huboto pora. Biasa-biasa saja. Jadi saya sitong rohai mulia tema. Postur hanami jala siap dohami sangone dokon ni doktor tapugul nakiningan. Siap dohai mangurubi hamama. Postur ham. Ima tuhamu amang do sok sangoni nakpinang. Dengan itu anima hamu rak mangula do takka amanai padita nadong di distrikon tutulakku mah nanang donokku luar biasa do tulakku bahasa urut luar biasa ai sebe madokum mergajang ku pungurni tulah ngosah hatu sederio alai tongdo ala si pertanian. Nah utade petu lango si pertanian. Jele pencipta lagu akan bermasmur. Masa gudangku nani ulani amang para seson selama kurang lebih obat tahun mati tulang kamu mengula di Jakarta. Melihat tema, baik di bidang koinonia, marturia, do diakoni, hehedo dibayan, amang pareses, suak songoninang bui kamu nuaing, kubere kami di distrik sede. Lasroha mamereng hasadomu nani binanio tulang di distrik Jakarta na Selilingon. Mulai tema tulang. Ipasu-pasu Tuhan ima nandi ulamu tulang na Selilingon di distrik jala posroha gejang gupe umur di tulang. Danon itu hani. Ala gudang dupe nanang bainom tulang. Pos toroha disi. Pos marohan tulang. Sehat do tulang. Ya, sehat. Yang koroha por TV do. Bisa mampotoi nak kiningan. Songon na huruf kon nak kiningan. Ternyata tidak. Hipas. Sahat do tulang. Menyerahkan tongkat kepemimpinan ini sadarion tu amang manik saksong ni manak tuhamu parhubas ni distrik mulai tema rohanami tuhamu ala ileo kamu kesempatan tuiba pribadi pasahaton kata sambutan majakon dot pabor haton amat tapareses masih gudang rupenian na lebih pasien iba napasahaton kata sambutano alai mau lihat mah pasahat tamu Tuhan jadi Tuhamu mah mau lihat rono nami kamu amanami nanami ruas nih huria AKBP Kernolongan terberita do berita nih AKBP Kernolongan lima sabungan nih distrik ala oddo pera mulo sosala oddo kuria na perjulu di Jakarta on di bahkan di Jawa ini ima mulo sosala
marga harahap. Ya, marga harap manang na langsung do amata Amir Sarifuddin harahap manang na hahanai do napa jongjok kuriaon ima na hujahatong di Google alana siang warnai sahirena muslim do Amir Sarifuddin harahap hape Kristen di mulai tema dihamu masa dengar do pelai namuna sadarion bola sita mengulahon acara pawaraton do majakon para sesta alai songon nakin songon na songi dor hakku mabigi tar songon na gudang go be huigi nak kisianon na hona covid yang kira perlu dora tingkatkan prokes sanak sampai pola songoni gudang nganakin na nahonai amana gugu mahamu amang inang sok ninang amanami parhalado ni kuriat tarison lau permudu-mudu bai saton harwa haporsion ni ruas di huriat tahun asalam mangerbang asalam bagas haporsion ni ruas di HKBP karena longan saya denai sautik kaya emang nanang dohonokku panggiluan nami tupui secara khusus hatopan sok-songonin nang tu pada nami huria do hataridani pakubasion mau lihat di Pareses Serait na memberdayakan di distrik. Ada satu hal na perlu narohaku, na sangat perlu di huria do hatarida ni pakubasion. Asal leo kamu jo perhatian muna turia do reso. Omara na paling utama dengan dedak ini dibain tulang Pareses ada ukur di distrik alai naing manian sahaton tu huria satu reso mulu hulak kudo huria do hatarida ni pakobasio hidu nasawati diba naikon dibandingkan aturan huria ini seolah-olah jangan dong atong kuria di distrik. Distrik ya distrik. Kuria dong. Ima ra si na perlu si sesengonon nami apalah di partikianon opung soksoni dia manami Pareses. Setabi goreng mah mulut ngadong akka nahurang lubi. Dipakai nami, duk diperlakukan nami di bagasan sadarion. Horas madihita saluna. Adorakso bimbingan pastoral senopung Eporus pinasama tuamang Padita Lawiner mewakili Salut Padita Narong di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Horasma dihita salhutna na uparsangat yami opue Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dohot opung boru no parsangay kami amang Pendeta Milian Kahasirait dohot amanami Pendeta Bernard Manik dohot inang Pareses HKBP nang diojakon di distrik DKI Jakarta Rayon songoni amanami Dr. Nurdin Tapubulon dohot ibotonami Sondang Boru Tampubulon secara khusus tu kita akabadita luas memahami pasahaton hata pajakunon dohok borhat di Tikyon. Alea dorakso i pasaton nama hata
horas-horas selamat datang di Opue Purus. Naro manobot Huriat HKB DKI Jakarta Raya Oma Panobot yang 40 siat 32 pareses nang diojakon sidung sadarion dipilit Opui HKBP Distrik DKI Laos langsung Opui langsung menguluhon tentu adong dok kapesan nama cayarga di ida opung harapan siang Distrik DKI Agiak make hadiran ni opung mangalehon semangat Tuhane spirit laho melayani sesuai dohot na tahirim HKBP GB pasu-pasu di tengah-tengah ni huriata patuluson aka transportasi di perjalanan niaka pakowasion radi mahami ulu nomu opung laho patulusoni salhutna jala marsahala dipergogoi di pas-pas tuhata ma Opue Purus lahu manguluan huriat HKBP Naboloni laos marhiti ombawa upasatami hata horas-horas mau liate tu debata cara khusus nang tu pendeta median kahasirait nang manguluhon HKBP Distrik DKI sa periodeon sada nama cetakas widahami nasoheata alu amang ditaluhon persahiton bahkan semangat nyamangido manaluhon persahiton nyamang gebebui waktu hamido gudang nek katantangan na dia dupi hamang koras mamang las marhitoma mangido mapami atas sudia ka perdita na nilunomu takak-takang gua amang mangido mahami mengaju amang tuhami dia kahatakangon nami uluhonomu salingon jala tuhatama nama dongani yamang molo di distrik dope macarga dope kehadiran yamang persiajaran nami dia kapak kubasion ipas mamang honi nang keluarga jelas selamat datang nang di Pareses Naik Baru ama nami Pendeta Bernat Manik ready mahami uluhonomu horas jala di lewat duata masahala dihamu horas gejang aka pasu-pasu si jalota nang marhite pakubasyo munarap dohotami songoni mahatasya kami mau liate horas Pesatami tuopui Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Pasaton bimbingan pastoral laos manutup perminggota di bagasan sadaron. Hamo kamang dot hamo kainang nahu haulongi domu tutiki dak polara saya hugwari seda-seda akan nata holongi dison alai dinggaddo songone Purus ni huriata pasahaton hamalateon isudi HKBP tu parhalado ruas ni HKBP Kernolongon ai di patu pahamudo na patut siulom muna di bagasan sadarion macalas rohanami parjulus itu tu donok do mau leate tu sudia ka tokoh ta dison namang leo tikina ro makalasun ulau sadarion do mendukung di tangiang do ditekad di tikina nang roon asabui saud na pinarsitan itu hatta di tonga-tonga ni huriat tatanu di distrik DKI-on Amang Nurdin Amang Jasman alena terlumubi dohono kumaleate di sonro na taholongi padita mori si hobbing Buasa apala ikon hugwari guarna ai di tanggal 10 Desember sugut menuguti somartapiat dope
dahangon beberapa jam sebelum pemilihan ni purus. Rodo dahangon tu bagas ni simatuakku ingan aku marborngin. Holan laho manangyakon. Keteladanan doi diau. Na ikot tangya konotor do ganup na poson itu hatta na makasih holi laho memilih dirina menguluhon na KBP. Jadi alani abang padita si hombing at sugari bui ba tangis las ni roha di son tangis do marningot tangyang mi. Gabi saud sakap ni tu hatta pasaton ulau na duk tuhau songon parmahan do songon uluan di tonga-tonga ni huriata na turgasna na utama ima manangyakon kita sudi marmahani alana patuluhon pahisaton hatauon ni sude personel ni HKBP lau makubasi huriana saring gandingkan. Mulai hati dotong dohonon tu preses tarison sirait. Nah luar biasa patuduhon keteladanan dihami akadongan muna padita no poso. Namandok dang jadi keterbatasatta. Pasohoton ulaun makaholongi huriai. Tawoto takas di bagasan parsahiton do abangon sekian lama. Alai songon ni Apostol Paulus nang ditangyak ko ni mana tulu hali asa malum nian alai dang di leon ai di bagasan haga leon do hagugoni debata nunga di patuduan abang di si. Lasrona mi abang di keteladanan ni. Hamuna kamang do tamak kenang. Adorak so peridion tarikot do 3 bulan mangujak ko nakapreses mago matiki alani hami uluat tanuae mando jalala soraku radesu dia kadongan di Ganup distrik nah hola 2 minggu ma mangujak kon preses tanong dilantik di Piaraja tanggal 10 Desemberi. Alani upasak mamole hate tu sudi sekdis sudi amo kadongan na manupahi ulaonon ai moloso di urupiamu hian dang boi hita patu paun ulaon saja ala sepamahaman do hita sapangatusion do hita na ikon hatop hita marlojong gabi diului hamu tapatupa holan di bagasan 2 minggu mengucapkan preses jala dia ke distrik nasing dang ikon uluan ni HKBP na limai mengucapkan stukma padita senior ruas ni sini gudang nadong di distriki adik pe padita resort ibana nunga tabonai ulaun namandok ikon bersegera do hita berbenah do hita lau patupahun ulaun na dinggani tungan huriata nian sanga do hamu kamang do tama kainang usak kapi dang apala roau tu DKI. Mohon maaf. Alai dung 3 minggu di Piaraja hami. Huboto matakas. Kondisita kritis do. Ono 150 halak personel ni HKBP na mangulai di kantor pusat di lembaga di sending do sudinai. Pola dang marbalajo di Desemberi. Jala Roma dana pensiuta yayasan Tuhami mandok nunga diperingati OJK HKBP padu halihon. Jala molo 140 halihon ditutup ma dana pensiuta. Mar 124 miliar utang ni HKBP
tu dana pensiun. Sebagai badan pendiri dohot personel tak. Naso hapala ringgas manggara dana pensiunna. Natu hari hudapot di dokumen serah terima pinasa ni preses. Adong doison akka huria-huria na balga. Hape manahan dana pensiunna. Gabe merukil ma HKBP terancam akan ditutup. Jadi alani ngahudo ko kami tu pada dana pensiun tu OJK. Ganu bulan iko gararom ma 2 miliar. Di bagasa periode on. Asa aman hami akka pensiunan non. So tungdang ditanyakon akka pensiunan tai hita HKBP. Molodang ditanyakon be tu dia mah hita. Dang adong na ta patupa be namar parbuai muse. Alani ma uputus soma Romau tuson. Wasa hama kamanggo tamakainam. Alahuboto sonidok ni preses nakin. 50% kebutuhan ni HKBP di kantor pusat si 650 petugas tai dituhup DKI. Alai dang holan alani COVID. Alai alanong moru do rasa tanggung jawab yang besar ni akka huria-huria nah dong di DKI on tu saddo HKBP ubana pola sampai songoni kondisi ni HKBP. Alani songone do ni dongatanakin ubana ro beau adong do harapakku. Amu kamang buat hamakana. Mari kita melihat ke depan. Mari kita memikul tanggung jawab kita supaya berkat Tuhan datang melimpah kepada kita. Amin. Jangan lagi segan-segan. Nah, pada tahun on songon hataridaan nih pelaksanaan Renstran HKBP 2020-2024. Namando ikon bertransformasi do hita menghadapi tantangan nabalgan waing songon huria nama tua huria nobalga di Indonesia untuk di Asia Tenggara on. Beharo benota bertransformasi. Asa cepat kita bekerja. Semua titik-titik konflik kita harus tutup. Asa unang be di hata halak HKBP on. Alai sabalikna gabe ipuji halak debata ala HKBP. Nah, parsaoran na maca uli. Ulaon diakonina maca dinggan. Jala ulaon mar berita naulina. Sahat dakolan di Indonesia on, dakolan di Bagasata, ale sahat tong tu daerah-daerah terpencil termasuk tu Papua, ale dakolan di Indonesia ni ko sahat tu Afrika. Lau patu pahoni amo kamang do tamakan ikang ikon tak berdayakan do dirita. Minggu naro mulai sesugut ibane komula atau presesta patu pautama pemberdayaan preses. Asa mampu nasida menguluhon distrik berdasarkan visi dan strategi yang jelas. Dunia non mau tuat nasida tu distrik ikom diberdayakan nasida tu sudah padi tersor. Ikom berdayaan padi tersor tu sudah akak dongan nasa ulaun di distrik ini. Jala ikom berdayaannya ke uluan di huria do akak parhalado. Jala ikom berdayahan ni uluan di parhalado do akak naposo bulung akak remaja akak hina. Asa bergerak mahitan non di sadok HKBP. Calelingo kita statis. Hidupan nasai marungutungu kita. Marsoali. Ai sobahat ulau na memberdayakan tapatupa. Hidupan naroao tuson. Belgado pengharapan ni sadok HKBP Tuhamu di distrik DKI. Urupi hamuma persesta. Nga dapat ni presesta nakin. Enough is enough. Mauladong siyan akapartohonan nagijang rohana. Alay tabonay ma do pakubasyon. Namarujan tu seret ni roha meniru tu hatta Yesus ini. So ni na di Markus 10 45. Pos doraku dia kadang aku berdita nahu haulongi. Di leon tu hatta tanggung jawab nabalga dita sebagai pemimpin. Bukan hanya pelayan begitu-begitu saja. Sebagai pemimpin membuat huriata
tu masa depan yang lebih baik. Sataonon penuh kita memperdayakan diri kita supaya Tuhan senang dan memberkati kita. Dumian non dulu bedung nasing taula alai jolotan berdayakan jo dirita para ladota sudah berperan di tongah-tongah ni huriata baru pe bohita mencapai nadigani. Jadi hamu kamang dok tama kenang di DKI on dakolan di kernolongon nama nangihon pakatayokon uru bihamu ma HKBP mamuka taunon sudah pasu-pasu ni di batana jina lomuna pasatamu tu ibana ai danggabi marpubus samu bayron ni gariada sudah hatawon ni di batama masuk-masuk akan na mangalehon tu ulaun harajonna pasaton na do Tuhan songona ni Apostol Paulus di 2 Korintus na parpudis tutu ala tiki nama cajet sugari ganjak tiki tau jaladang masa covid pagajangok kuron alai nungara muna si bosiri ni parroku sadarion pasahat ulaon nabalga tu presesta jala mangido tolong tuamu ruas ni huriata sudah di DKI on asa beta kita masih beta kita ai nungarotikina HKBP akan menjadi harum di tengah-tengah di bangsota marhite ulau tasadiri nadinggan tolong hamba kadongan Padita Resort dohot fungsional topanglah proses kita ini agar dia bisa bergerak lebih cepat seperti yang saya harapkan dari semua presesta. Songonima hata siap kami moliate ma di sudihamu dia kamang tokoh paralado luas ni huriatan adong di kernolongon do di sude DKI on. Mari kita jaga nama baik HKBP. Kalau ada titik-titik konflik jangan masukkan ke Facebook, langsung sama Eporus. Kita akan tutup titik-titik konflik yang ada supaya Tuhan berkenan kepada kita. Horas madita salutna. Amang Padita nama memakai toga lasbro opung menutup permingguan. Uju roka dong Padita tujolo ngabuira mangarade musik ta asa tapahibul rohata mangarade tong pairet pilihanot tuson asini roham hupuji taide homa sai papuli krona ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salut sila leon na dinggan do na sa ulibasan na mauliutus
Upasat hami masian na nilon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa lamhu tadahami godang ni silelon mitu hami. Asa lam gir-gir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banwa gidjang say pinorba dia magoarmu say ro maharajaonmu sasaut malom ni roham di banwa tongon songon na di banwa gidjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan nama dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaor hon madamena tu todim. Amin. Itu marputo nakin dito. Sek dis nami. Adigan dita marputo. Ala, okay. Cek. Silakan fotografer